that there are certain group of rebels in the country controlling certain portion of our territory, especially in Maguindanao and Lanao. So bilang sundalo, though hindi nato mabaton nga may ara nga nagakontrol no nga mga rebelde. So when the war was declared against them, of course it was a welcome development in spite of the fact kadamo sang napatay dito no along Narciso Ramos Highway in Maguindanao, Camp Abubakar towards Lanao del Sur and Lanao del Norte. But again, we were doing our mandate as members of the armed forces of the Philippines to defend sovereignty of our country and territorial integrity sa aton nga mga isla, sa aton nga mga teritoryo. That's the reason why I am very passionate about the issue of this sovereignty and territorial integrity. No? Kabalo kamo nga ang aton teritoryo dira sa West Philippine Sea ginaagaw sang China. Kabalo kamo sina. Pero ang tanaw naton daw do kalayo man dito sa West Philippine Sea nga hindi man apektado ang aton nga kabuhi. Dayon lang kita sa adlaw-adlaw naton nga kabuhi, anyway layo man dito kag hindi man kita apektado. I tell you, apektado kita tanan. Hindi lang subong, siling ko gagina, long term. Kag makita naton karon nga long term ang effect sa aton nga pungsod. So, please allow me to proceed with my discussion. So, bago nato na i-discuss ang Belt and Road Initiative. Ang Belt and Road Initiative, ang iba niya nga pangalan, One Belt, One Road. This is a development strategy sa China in order to provide support in development to other countries in Africa, Asia, Europe, and for them to be connected to China through different highways or roads or belt. No, amo ni ginatawag nga One Belt, One Road, Belt and Road Initiative. So highways, seaport, railways, no, para makakonect sa China. Well, the announced objective is to support other countries, especially poor countries. But the objective behind that is to pull other countries within the sphere of influence of China. No nga siling ko kagina, China is a rising power. And as it rises, it competes with the established power. Sino established power sa kalibutan subong? It's the United States. No? Up to now, it is still the United States that is a global dominant military power and economic power. But China is catching up, and kabalo man kita nga pag ikaw ang number one bisan sa inyong classroom, hindi mo gusto nga ang iban malaputan ikaw, di ba? Gatuon ka gid kay hindi ka gusto nga ang imong mga classmates malagsan ka sa number one mo, di ba? Pero kung kamo number 2, number 3, number 4, ang objective nyo nagatuon gid kamo sa insakto kay lagson ninyo ang number 1, di ba? So there is a competition between the rising power and the established power. So here, tanaw naton ang geography, no? Kalapot ba na? O di kalapot? Wala ko nakita. O kagamay lang. Aha, balik na ta. Kita nyo, ara na, kita na. Sa mapa nga ini, makita naton ari di ang China. Ang ini nga pula nga ginagyan, this is this Silk Road. Kung natun-an naton ang history, ang China connected with Europe before in trading goods and services.
ang ilang pinaka-importanting goods at the time, silk, because it was China who discovered silk. No? So nag-trade sila sa Europe and established a certain kind of route or road. Ang tawag dira, Silk Road. And they're now retracing that Silk Road in order to again re-establish with different countries, not only in the traditional route here, but also may ara man sila gin-establish nga other alternative and minor routes para makakonekta sa ibang nga pungsod. And that is overland sa continent. Diri sa tubig, makita naton nga may blue nga heart or dark colors. Amo na ang ruta sang ila nga mga barko sang una para makapag-trade ka sang anuman nga produkto halin sa China. Pagbalik mo, mabakal ka sa mga produkto halin sa ibang nga pungsod. So, amo na ginagyan sang una. But they are again tracing it and reestablishing new routes ining blue, magagmay, no? So that it can connect to other countries. And ang target sang China sa ilang Belt and Road Initiative is to establish contacts and engagement, economic engagement with around 70 countries, no? 70 countries in Europe, Asia, and Africa. Kay kabalo kita sa globe, ang continent sa Amerika ang nakahiwalay dira sa grupo sa mga continent. Kay diri, this is a the what's this? Dali lang So ang North America and South America is separated or are separated from the remaining continents in Europe, Asia, and Africa by Pacific and Atlantic Oceans. So, hiwalay siya. So, ang objective is to influence your neighbors and then isolate the Americas. No? Once sa geography, ginatanaw natin nga advantage because hindi mo makadtuan ang Americas kaagad without going through Atlantic or Pacific. But this time, they're using the geography to isolate America away from Europe, Africa, and Asia. Okay? So, ano ang danger sa Belt and Road Initiative when they contract loans with target countries who are poor and countries that are ruled by authoritarian leaders? Mapahulam sila sa loans, pero ang pagkakaiba, sa loans nila, mataas ang interest, galabot siya 7% as compared to other multilateral development banks na hasta lang 3%. In fact, kung kapamati ka mo sa mga balita, namangkot ang tao nga ang Pilipinas gusto mag-loans sa China nga kamahal. As of now, 3%. Nga hindi ka manghulam sa Japan. Ang Japan nag-offer only 0.25% ang interest rate sa utang. So siling sang economic managers, we want more friends. So it's not about making more friends because you're using government's money and you're paying through the taxes of the people. So kung magbayad kita sa utang, tanan kita nag-contribute dira. So they are not using their own money but the money of the country. So again, ang utang ni President Marcos when he was the president, up to now ginabayaran natong tanan. So if ever nga mag-utang kita subong, most likely hasta nga kamo makagraduate kag makatrabaho later on, kasama kamo sa pagbayad sa mga utang na ini, no? So out of 70 countries
nga gina-target sa Belt and Road Initiative, 23 of those countries are in debt distress. May risk. But silingon, nabudlayan sila magbayad sa ilang nga utang sa China. And out of the 70 countries, 8 ang malaking risgo na hindi makabayad sa utang nila. Tawag nato na ginlubong sa utang. So ano ang matabo sa ila kung ginlubong sila sa utang? So ang response ng China kung nag-debt default ka, kung hindi ka na makabayad, una, debt settlement in an ad hoc case-to-case manner. Pagtanawon mo, hindi istrikto na kung paano magbayad sa utang. Case by case, ad hoc, pwede ta magnegosyar. So that means later on, pag ikaw malubong sa utang, pwede man natin inegosyar. Ano ba ang gusto natin? Makapag-demand ang China kung anong gusto niya pambayad. Pwede man anything, project or resources. Employs bilateral engagement for debt. But silingon sang bilateral, duha lang kamo. Because usually, pag mangutang ka, multilateral development bank sa gikwaan mo, damo sang pungsod ang involved because they make sure na may sistema ka masundon, may transparency kag accountability. Ang China hindi gusto nga hilabtan siya sa iya transaksyon sa mga pungsod, bilateral. Hindi lang bilateral, pero sekreto ang iyang engagement. So kung ikaw gamay nga pungsod o kung ikaw nalubong sa utang, you would be at the mercy of China. Amo na ang gusto sa China, no? The usual targets are poor nations and with unstable finance record. So kung ikaw pigado, kinanglan mo ang kwarta. So pag-ara ang China nga mapahulam sa imo, of course, it's a welcome development kung paulmon ka. Pero halong ka mo. Kay basit malubong ka sa utang, which is the objective of China. Not only poor nations, and as I mentioned earlier, countries that are led by dictators or authoritarian leaders. Nga para madali mo lang makuop ang mga leaders ng pungsod na hindi na kinanglan magkaroon sang check and balance sa ginagawa ng Pangulo. Karon sa Pilipinas, nga ang gina-target kita sa China, we're part of the region. Ang aton nga lugar is very strategic. One of the defenses towards Pacific. And of course, authoritarian leaders ba ang nakapungko subong sa Pilipinas? May diktador ba sa Pilipinas subong? Ha? Depende sa opinion sa tao kung may diktador ta subong leadership, ano? Pero ang purpose ng diktador, para wala sang check and balance, kadiktahan niya na ang tao. Bisan silingon naton nga ipalabas no ang kontrata, gusto namon makita ang negosasyon. Masiling siya, nugay ka mo sa pamangkot. Kay maakig ako, no? So far, ang Pilipinas, bago ulang nagbisita si President Xi Jinping, mabatian nyo na? May ginpirmahan kita pila ka deals ang ginpirmahan sa Pilipinas at China? 29 deals. But I would like to emphasize na ni isa ka papel o dokumento wala pa gin-release sa publiko. Bisan kami nga miyembro sa Kongreso, wala pa kami kabasa sa dokumento. So sikreto ang agreement. Hindi pala kita ang ginaserbihan sa mga nakapungko sa pwesto, and ang mga dokumento nga ina will involve the country. Hindi pala dapat mabalaan sa taong bayan kung ano na ang ginasulod sa aton nga presidente? Pero tanaw naton kung mamati ang presidente or magbungul-bungulan. No? So, yan. Bumalik siya.
Mabagal lang yung feedback. Anyway, okay. The non-transparency of Chinese loans and projects. Una, financing agreement are rarely published. Ginkuha naton ini sa Global Development Network. Kung may ara man financing agreement ang China with other countries, halos hindi mabalaan na. I am not saying about what is happening in the country right now. I am telling you on the experiences of other countries. Kaya may ara ng mga non-government organizations, economic organization that wanted to monitor data, gather data para sa ilang mga studies and projection. Hindi nagahatag sang records ang China. So, hindi mabalaan kung ano git ang nagakatabo. Ang Belt and Road Initiative git-implement na ini for more than 5 years now. So, mabudlayan ka sang data nga makakuha. And number 2, even debtor countries usually do not fully and completely disclose loan information. Bisan ang mga pungsod nga ginapahulam sang China, hindi man nag-provide sang dokumento. Bago lang ginhambal ko, classic sa Pilipinas, may mga ginpirmahan na kita ng mga agreement, hindi gina-provide sa aton. In fact, 3 months ago, I wrote the Department of Finance para tagaan ako sang kopya sang loan agreement, isa pa lang, na ginpirmahan sang aton pungsod with China. Up to now, wala gyapon ginhatag sa aton. So, naga-worry kita nga may damo na sa arrangement nga wala kita kabalo. Bisan mismo ang aton nga pungsod hindi maghatag. Anong rason? Kay gusto sa China may ara confidentiality, sekreto. Well, ang China is a dictator country, it's a communist country. They can do whatever they want in China. But in the Philippines, we are a democratic country. There is a check and balance system in our democracy. So whatever the government has entered into with other countries, dapat mabalaan naton, no? And China's loans do not come with unpopular conditions. Ang akon example diri, di bala siguro in your parents, may mga nakilala ka mo, nga pag nangutang ka sa bangko, kadamo requirements, may collateral pa ina, may mga dokumento, damo requirements. Hindi amo na ang China. Ang China daw utang sa Bombay. No, wala damo requirements. Pahulmon ka dayon sa Bombay. Dako lang ang interest. Pero madasig ang pag-release ng loans. So parehos ina ang pag-loans. Pag nag-loan ka sa China, hindi ka i-require nga dapat you observe due process of law. Hindi dapat nga nagarespeto ka human rights. Hindi na nila kinanglan. As long as bayran nyo lang kami sa inyong utang with the interest. Kaysa ibang nga pungsod like, you know, IMF, ADB, World Bank, EU, gina-require ka nga dapat demokrasya ka. Dapat ga-observe ka mo human rights. Otherwise, hindi naman ka mo pahulmon nga ang mga kwarta nila, halin man na sa ilang mga citizens. Kung hindi nila gusto nga ang ilang kwarta magamit sa isa ka pungsod na isa ka diktador, kagamiton sa mga diktador para i-oppress ang ilang mga tao. So they don't want the monies to be used by the dictators. But in China, wala sang requirement. So, sa Pilipinas, diin makadto ang presidente. Kay ginbatikos niya na ang tanan halin diri sa aton sa Commission on Human Rights, tanan nga mga opposition, the United States, EU, World Bank, no? United Nations. Dito na siya makadto sa China kay wala requirements. Nabatian niyo nga siling niya, kadamo ka mo kondisyones, di ba? Those conditions of observing democracy, of respecting human rights, are enshrined in our Constitution. Hindi na siya ginpwersa sa aton. That or those are our own values bilang demokrasya. Hindi na ginpilit sa aton. It's our own. Okay?
So maghatag lang ako sa example sa inyo, ano ang natabo sa mga pungsod nga naghulam sa China. Madamo na siya, pero ang unang example ko, Sri Lanka. Kabati ka mo sa Sri Lanka? Natultulan nyo kung diin na siya nga pungsod? In your study of geography, it is in the southern part. It's an island on the southern part of India. No? And it's traditionally under the influence of India. Karon ang Sri Lanka, may ara sila Prime Minister, si Prime Minister Rajapaksa. And medyo is the president, or was the president of Sri Lanka after the revolution, sa Tamil Tigers. So gusto niya nga may project siya nga legacy nga mabilin. Pero ang iya nga gusto, hindi feasible. No, gusto niyang dagko ng mga projects, pero hindi kikita. So wala siya magpahulam sa iya, bisan ang traditional ally India, hindi magpahulam. So naghulam sa China. Ang China is very willing to provide loans. Kaya may objective siya sa Sri Lanka. Karon tanaw na to. So naghulam siya sa China para mag-ubra sa isa ka seaport sa Hambantota and airport, Matala Airport. So long story short, natapos ang project, pero ang natabo, wala siyang economic returns. Wala siyang kita ang ilang mga projects nga. Kaya tungod gani, wala siyang feasibility study. Ginatawag gani ang ilang nga airport nga world emptiest airport. Kadako-dako sa airport, wala pasahero. No, wala aeroplano. Ara lang da airport pero wala tao. Karon, because hindi kumikita ng pera, wala siya panggamit nga pondo para bayaran ang loans niya sa China. No, may amortization siya nga bayaran sa China, hindi niya mabayaran. So anong gintiman sang China? Bayaran nyo lang kami sang portion sang project nyo, inegosyar naton until such time na hindi naging masarangan pagbayad ang bilog nga project ginkuha sang China. So just imagine, China provided the loans. It was Chinese companies that constructed the projects, and it was Chinese workers ang nag-obra sa mga project. Pag abot sa punta, pati project wa nila. So ikaw nga pungsod, Sri Lanka, gusto mo lang magkaroon sa project na makabulig sa imong ekonomiya, pag abot sa adlaw, nadula tanan, may utang ka pa. Di ba? So right now, nasa control na sa China ang Matala Airport and Hambantota Airport in seaport in Sri Lanka. Isa ka example na siya. Next, Tajikistan. Tajikistan is part of, it could be found in central part of Europe. Nasa boundary na siya sa Xinjiang province, northwest of China. So may ara sila nga conflict sa border, nag-aagawan man sila sa teritoryo. 1,154 square kilometers of territory. So sila isang China, which is, typical. And I would like you to listen, nakatabo sa aton pungsod na hindi na tayo kinanglan mag-away. Hindi na tayo kinanglan nga mag-git-gitan pa dyan. Let us be friends. Buligan ka naman sa investment, buligan ka muna sa loans, and that precisely happened. Nanghulam ang Tajikistan, and 80% sa iyang external debt sa China niya gihulam. But dumating ang point na hindi niya mabayaran ang iyang utang. So, because the agreement is case to case, ad hoc, nagnegosyar sila. So na ang agreement, ihatag o ibayad na lang ang disputed territory sa China para i-write off ang loans. And that is 1,154 square kilometers. Teritoryo ang ginbayad. Isang una, gaaway sila sa border. So do you think it will happen to the Philippines? Ha? Later on, territory man ang ginaagaw sa aton. Pag nalubong kita sa utang, pwede man silingon, Philippines, don't worry. You can always pay us, not in cash, but also territory. Pwede mo kami bayaran. Ang West Philippines ni amo na lang na, wala ka na utang. Di ba?
And in other countries, natabo man ina. In Venezuela, it is an oil-producing country. Hindi makabayad ang Venezuela. In fact, may krisis subong sa Venezuela. Ang ginabayad sa Venezuela, oil. Oil ang ginabayad. In Kazakhstan, ang ginabayad, gas. So, butsilingon, gapahulam ang China, hindi kinanglan magbayad ka. Daw sa probinsya, kung wala ka cash, manok mo na lang bayad mo na. Kung hindi gani, mga lubi na lang na, kung kamuti ang ibayad nyo. Ha? Pero may objective ang China. No? Remember, there's no such thing as free lunch. Negosyante yung mga inchik eh. Di nang pwede libre. So, may objective behind that. No? Okay? So, Chinese debt trap, una, pahulmon ka nga may mataas ng interest. Ipwersa ka nga equity mo dito sa imong proyekto. Kung hindi man ina ang pambayad, ang ibayad natural resources. No? So, pag nagbayad ka sa natural resources mo, pwede nga forever ka na lang higtan sa China sa liog. Okay? And you are being colonized or invaded by China without firing a single shot. So ang pamangkot, natabo na sa ibang nga pungsod. No, I cited only 2 countries, but you have Pakistan, you have Djibouti, you have Maldives, you have Tonga. Madamo ng nga pungsod. So duwa lang tong ginsight ko. So ang pamangkot, is the Philippines being led to death trap? Ha? Tanaw naton kung pwede kita mahulog sa death trap, no? Nakabati ka mo sa programa sa Duterte administration nga build. No, of course maayo pamatian ang build kami ara ang mga grand infrastructure projects, railways from Luzon to Bicol, railways in north of Mindanao, railway in Davao region, bridges connecting different islands like Panay to Guimaras, diba? Guimaras to Negros. So, maayo na siya. Wala naman na sa problema, no? But the issue is, diin naton kwaon ang aton nga pondo. So, ang flagship project kay na may ara 75 projects, mga dagko. Kung may nakita man ka mga proyekto nga ginaobra subong, those are regular projects under the General Appropriations Act. Hindi na siya build. Diba pag may nakita ka mo sa Facebook, may mga projects na ginaobra, regular projects na siya kay every year, plano kita sina sang paghatag sang pondo, regular na siya. Lain ang build. May flagship projects na dalagko na sila. No? So ang total sina ay worth 9 trillion pesos within the term of the president. Ang total debt sa Pilipinas right now is more than 7 trillion. 7 trillion ang utang natin, ha? Kung utangin natin lahat yan, mas malaki pa ang utang mo sa present nga utang mo, no? So, wala pa man. Hindi pa naman natabo na. But, we'll see. We'll proceed. As to the funding source, ang siling nila nga last year, ipasa naton ang train law. Nabatian nyo ang train law? Tax reform, acceleration, and inclusion. Nga amuna ang amon tanaw nga primary reason nga nagsaka ang mga presyo sa mga basic commodities kay nagbutang kita sang taxes sa fuel. Pag nag-raise ka sang taxes sa fuel, it will have a cascading and domino effect sa tanan, no? Ang salakyan, may gasolina, ang treasure mo, ang irigasyon mo, bisan yung manufacturing, tanan gagamit ka sa fuel. Pag saka mo ang tax mo, masaka ang tanan.
No? Tisiling nila, don't worry. Because the proceeds out of train law would be used sa build. Di maayo ini. But, in our computation, less than 20% or around 17% ang gamiton sa train law. Kagamay lang. In fact, siling namon, kung magmaayo lang ang gobyerno sa paggamit sa aton nga pondo, we don't need train law. Nga, nagasobra ang aton pondo. In 2016, may sobra kita nga pondo, tawag sini unused appropriation. Almost 600 billion ang sobra naton. Pag siling mo unused, duwa na siya. Unreleased in unallocated or unobligated. Unreleased kung silingon, may pondo ang DBM, Department of Budget and Management, hindi gaya na-release. Or na-release mo ang pondo, pero hindi mo nagamit. So, unused in 2016, almost 600 billion. In 2017, almost 400 billion. Nga ang mangutang ka pa, nga ang ipasa mo ang taxi sa tao, gasobra man ang pondo naton. No? Maybe it's because, yes, primarily of the absorptive capacity of different agencies of government. So ang train law, ang